Secretaría Distrital de Ambiente hace presencia en el venue Vive Claro para hacer procedimiento de medición de emisión de ruido bajo lo indicado a la resolución 0627 del 2006. Se realiza un barrido en el perímetro de las instalaciones para determinar el punto de mayor emisión y ahí ubicar el equipo de medición. Bogotá, mi ciudad, mi casa. Alcaldía Mayor de Bogotá.